saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũkũsoma. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũsyokethya Kenya ateti mũlengonĩ wake measya no one term. Mũkomo wa manasi kauntinĩ ya Masaku kũthela, mwene nthĩ nũkũendeea kũkwata ũiiti mwaĩlu. Wetangula nĩwaleana na Mũsumbĩ Ruto, easya nzamanĩ sya mbunge nene vayĩ na ũlũsani. Na Archbishop Kitupa nĩwaleana na Raila Odinga, ũla ũkwenda kĩsomo kĩnengeleelw'e silikalĩ sya kaunti. Vilingi wa maũvoo. Karibu mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlĩtye, we nĩ kyaũ weteelete kwona ũtetinĩ ĩtina wa Rigathi Gachagua kũsyokethya vaa Kenya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? We nĩ kyaũ weteelete kwona ũtetinĩ ĩtina wa Rigathi Gachagua kũsyokethya vaa Kenya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Na ĩndĩ tũma woni waku kwa 23915. Namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye maũvoo maitũ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, na yu mũtongoi wa kyama kya DCP, nĩwasyokethya vaa Kenya kuma ndambũkanĩ yake ya mĩthenya 43 nthĩ ya America, vala wavũĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport, na kũthokw'a nĩ makili ma Akenya kuma kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA. Gachagua na atei make nĩmesĩla Mombasa Road, Cabanas, Imara Daima, nginya Airtel, vala maminĩa ndambũka ĩĩ mbũlĩĩli siivamĩa na kwananga ngalĩ sya nyũmba kĩvathũkany'o sya maũvoo vamwe na sya ateti ma kyama kya DCP. Ateti ma mũlengo wake mayasya kana maĩtĩsw'a kũũngamya ũteti wa one term. Benjamin. Ĩtina wa kũtila ndambũka yake ya kĩũteti ya mĩthenya 43 kũya America, mũtongoi ũũ wa DCP Rigathi Gachagua nĩwasyokethya vaa mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ na kũthokw'a nĩ ũtalo mũnene wa atei make kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA. Ateo ve na ũkĩwa wa matĩsya maingĩ ma kũtata kũmwĩkĩa mbĩnĩ Gachagua kĩwanzanĩ kĩĩ no kana kũmũsiĩĩa aitambany'a na anyanyae nthĩnĩ wa DCP na syamanĩ ingĩ sya ũlei ala mevikĩte JKIA kũmũthokya. Nĩ savalĩnĩ yoo kuma vaa JKIA nginya kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji, vala ĩvanĩĩe kũminĩĩa ndambũka ĩĩ, vala makomana na mbũlĩli lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road, isionĩ sya Cabanas na Imara. Ngalĩ sya andĩki ma maũvoo vamwe na ateti kĩvathũkany'o ala me mũatĩanĩonĩ ũũ nĩsyanangwa na mavia nĩ mbũlĩli ino. Nona kũtw'ĩka Gachagua ndananeena savalĩnĩ ĩĩ, na ĩla yathelela kĩsionĩ kya Airtel Mombasa Road, aatĩĩi make nĩmalũmĩlĩĩlya mayĩtĩkĩla kũthooew'a wia nĩ President William Ruto, ala malũmĩlĩĩlya nĩmekũendeea kũũngama na ũw'o na kũsukuma ũteti woo wa one term na mbee vate tei. The president wa Kenya, leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters tribalism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption, and you have no moral authority ya kusema wewe unasimamia haki ya Wakenya wakati unatupa tear gas kwa watu ambao wanashukuru na wanasema asanti kwa Riggy G. Unatumia goons, lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda. Niambie, huyu William Samoei Ruto anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. No amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Aende asiende. Na yu nake minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kĩkalonĩ kya Jukwaa la Usalama kũya Nyeri, nĩwakaĩa silikalĩ yĩ na kĩeleelo kya kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũtongoi ũũ wa DCP, aiweta vaingwa maovisaa ma volisi meĩtũmĩtwe kwa kĩeleelo kĩĩ, vala walũmĩlĩĩlya maovisaa ma kũsunga JKIA nĩmo meĩvo me oka. Jomo Kenyatta International Airport has a fully fledged commandant in charge of all the airports in the country. He's based there, but also we have airport police that take care of our airports across the country. It's important for every citizen when they travel or they come back to observe the law, to observe the rules that apply in the use of our airport, and not just airport, the roads, everywhere. Everybody needs to be observant in terms of the law. You are the one who has informed me that there is a heavy deployment. I was not also aware. But generally, police, even the IG doesn't have to know about a deployment in a particular place. So I must assure Kenyans that National Police Service is always on alert to make sure that any person or any incident that is going to lead to breach of peace is addressed according to the law, so that Kenyans can continue pursuing their political or social or economic objectives in a peaceful environment. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũkomo wa manasi ũla wĩthĩĩtwe ũtwaiwe kwa mĩthenya mbee wa 10 nĩwathela ĩtina wa ngwatanĩo ya manasi kwĩw'ana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, vala yu manasi aa mavanĩĩwe kũsyokethya ũyanĩ maũndũnĩ ma ũiiti na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Michelle kana Michael Saka, moosa ĩtambya ya kũũngamya mũkomo ũũ kũnenga silikalĩ ũthei wa kwĩanĩsya amwe ma maũnyungunyĩsyo moo. Dan. Doctor Muyenda Mbuki, ũla nĩ mũandĩki wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, elesya kana mavikĩa wĩw'ano ĩtina wa kĩkalo na ngwatanĩo ya manasi, o ũndũ ũmwe na maovisaa angĩ ma silikalĩ ĩno, vala kwĩ ũmũnthĩ meew'ana kana mũkomo ũsu wamba kũũngamw'a kwa mĩthenya 90 nĩ kenda silikalĩ kũnewa mwanya wa kwĩanĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o ala manatumĩte manasi aa mathi mũkomonĩ, kwĩvo kwambatw'a ndeve, kũĩvĩwa ndĩvi syoo sya loni, katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ. The strike that had affected the provision of medical services within our facilities is now suspended, and we now can stand tall and announce to our people that we expect provision of services in our facilities to resume at normalcy immediately. From the government, this is a major win for us all, because I remember we stood here and we told the world that it was not our will, it was not our wish that we get to where we were, the position at which our nurses had proceeded on strike. We would do what could be done to bring that to an end, and we are happy that we are at a point where we can say it is now back to business. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Mike Saka, nĩ kana yu maũndũ ma ũiiti mevanĩĩwe kũsyokewa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, vala wakũlya manasi onthe masyoke wĩanĩ, nũndũ yu mũkomo ũla ũnaĩ vo nĩwathela. So most of the items, in fact, all of the items which are raised in our strike notice, we have come to an agreement. And as such, we would like to inform our members that we have agreed with our employer to suspend our strike for a period of 90 days, so that our employer can implement what we've agreed upon. And to our members, we are requesting you to resume duty immediately and not later than 48 hours. So I would like to report to the people of Machakos and the country in general that Kenya National Union has officially suspended the strike and medical care will resume immediately. Nake minista mũveani wa ũiiti nĩwaelesya kana ũu wooka ĩtina wa gavana wa kaũntĩ ya Masakũ kwĩthĩa makwatĩte mbau nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala manaĩ mekũmbĩlĩte na kũtuma manasi asu mathi mũkomonĩ. Nĩtũngĩa ngavana waitũ Wavinya wa Ndeti nũndũ wa ũtũnenga mwanya ũyũ na kũtũtw'ĩĩka vamwe na union ya nurses twavikĩa kwĩtĩkĩlana na twasaini nĩ kana masyoke wĩanĩ. Nĩngũtũngĩa mũvea also nurses maitũ ala nĩtwĩsĩ nĩmakũnaa wĩa mwingĩ na wĩa mũseo, na tũendeea na ũmathuthya maendee na kũtethya ene nthĩ maitũ kwĩsĩla ũitinĩ. Na kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta nĩ kana masivitalĩ maitũ onthe mena ndawa sya kũtosha. Kwoou ala mena vata ma kũiitwa mavikie kũthi masivitalĩnĩ maitũ na nĩmekũiitwa na mainewa ndawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kauntinĩ ya Masakũ. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaleana na ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kana nthĩnĩ wa nzama kĩvathũkany'o sya mbunge kwĩna ũlũsani. Wetangula ayasya isu nĩ ndeto sya mana itembekethye. Aineenea kũya Mombasa, Wetangula nĩwakũlya ayumbe kũĩkĩĩthya ũĩkĩĩku wa mbunge, ayasya vate ũĩkĩĩku atongoi maitonya kũtongosya ũndũ vaĩlĩte. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mambĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenanĩsya mĩao ĩla mavanĩte kũmĩneenea mbungenĩ, ayumbe aa matongoew'e nĩ Spika Moses Wetangula nĩmaweta kana wĩsilĩlwe ũũ wa kana ayumbe kuma komitii kĩvathũkany'o nĩmekonasya na ũlũsani ti wa w'o, ĩndĩ ũvanĩte kũmatũnga na ĩtina kĩũthũkũmi na kũmanangĩa ĩsyĩtwa. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Like I remarked at my inauguration, I once again wish to re-emphasize the sacred calling of leadership. As leaders and members of this honorable House, we are bound by the responsibilities and guiding principles of leadership and integrity enshrined in Article 73 of the Constitution. Yu amwe ma ayumbe nĩmakũlya ũkũsĩ ũvikĩĩe kumĩlw'a kwa ala makũkonw'a na syĩko sya ũlũsani vandũ va kũtũla mũtĩ ayumbe onthe. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore as parliament. And we will do our work. So we will do our work. If of course there are snakes amongst the wards, then the due process of law will take its course. Course, yeah. Yeah. Kavindanĩ kau yu ayumbe nĩmakũlw'a kũthũkũma wĩa woo kwa umĩlu, vala aingĩ mooneka maitetea vanene kĩnandũ kya NGCDF, na kĩla makwete kana nĩkĩthĩĩtwe kĩitethya vanene ene nthĩ, na mũno mũno amanyĩw'a ala avinyĩĩe. However, as leaders, we must maintain the momentum, we must keep the focus and keep the vision and maintain that vision to be able to realize the goals that we have set out to. And for us here, Honorable Speaker, the principal goal is to make sure that we deliver to the people of Kenya what we did promise them individually as members of parliament when we ran for office. So CDF is not a share of shareable revenue between counties and the national government. CDF is a share of shared revenue on the side of the national government. So the governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. We have already shared the money vertically, and the national government says our unit of focus for development includes the constituency, and we'll put aside this money to go to the constituency to do A, B, C, D. So we want to make everybody who has doubts about CDF understand that it is not an affront to devolution, it is not in competition with devolution, it does not undermine devolution, it is a national government activity. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyeethĩwa kana nĩyookĩlya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũneeni wa mũsumbĩ kũweta kana ve amwe ma amemba ma mbunge methĩĩtwe mayĩkonia kwosa ĩvaki kwa atongoi ala meũvika mbungenĩ ĩĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Allan Mũsembi, atongoi onthe ala me silikalĩnĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkonia na ũlũsani na kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩmwe ĩla ĩkũvinyĩĩa mwene nthĩ, o na ĩngĩ kũtũmĩka kũetea ene nthĩ siasa itaĩlĩte. Dan. Allan Musembi na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ ya Masakũ na mawĩthyũlũko, elesya kana maũndũ ma ũlũsani nĩmaendee kwĩkinyĩa, na mũno mũno kwĩ atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ndaweta kana amemba ma mbunge o ũndũ ũmwe na atongoi angĩ nĩmo methĩĩtwe na ũlũsani, na mũsumbĩ nĩwaĩlĩte ũmosea matambya na atongoi onthe kavanĩ wa ũtongoi o namo kwĩkĩwa ũkunĩkĩli. Nendaa ũneena ndinũkuu ndeto ila ineena mũsumbĩ sya kwasya kana ambunge nĩmethĩiwe me corrupt, nĩmeũsemba State House, makai makakengana, makosa mbesa, mayasya mendo yo cleanse kũndũ kwĩna mathĩna. Andisaanĩwe kwani ambunge akwa matw'ĩkie o ta andũ ta ala taitũ tũtindaa tũkũnĩte siasa kũũ, aĩ nĩmeũthi ũseũvya nzeve. Kĩla kĩngĩ kĩũsaanĩa nĩ mũsumbĩ aitavya ngewa ya ajumbe ambao nĩ corrupt. Mũsumbĩ ndaĩle ũtũtavya kĩũndũ kĩvw'ana o ta mũsumbĩ. Aĩle ĩtha andũ aa me nthĩnĩ meteele kũtwawa kotinĩ kana atũtavye maendie kotinĩ. Kĩla kĩngĩ mbesa ii nĩsyo wona ithyũka kũu iveti iũkengwa silingi 64. Vaa kwitũ nĩnonie voka vanenganwe 4.5 million. Vai mũndũ wĩsĩ inaaniw'a ata, vai mũndũ ũneenewa ũtalo wa mbesa isu, na 4.5 million inaaniwe within 2 hours. Syalika mĩvukonĩ ya anake, syaanwa na syaĩwa. Empowerment nĩĩkwatya, nĩtũkona andũ mainewa tũtuma, tũkona andũ mainewa mota, tũkona etha na aka ma saloon mainewa syĩndũ sya ũthũkũma saloon, na syĩndũ ta isu ikenda wĩsa ĩthĩa nĩ kĩndũ mũndũ ũkaĩsaa kĩlungu kĩasa, lakini ti kũnewa silingi 200 maoya mũthenya ũmwe wa kũikya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa maũne ma ene nthĩ ala maelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ atongoi asu na mũno mũno amemba ma mbunge methĩĩtwe maitũmĩka kũsesenga ene nthĩ na ilovia na kũmaonga makwate mbau mĩlati ĩmwe ya silikalĩ vandũ va kwĩtha maimanenga ũtũĩko wa kĩviasala na kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Na nĩenda ũneenea kuhusu ũlũsani ũla ũnawetiwe nĩ mũsumbĩ wĩ nthĩnĩ wa mbunge yitũ. Mũsumbĩ ndaneweta mũndũ, na nĩseng'a nĩkĩ andũ amwe mekwona kana imo manawetiwe, nũndũ mũsumbĩ anaisye kana ve na andũ anini mekwosa ĩvaki na maitwaa maũndũ ũndũ mataĩlĩte nthĩnĩ wa mbunge yitũ. Nethwa tuwe, nethwa ndũsĩkĩte, ndwaĩlĩte nĩ kũũmwa, lakini kũthĩnĩka kwaku kana kũteta kwaku kwĩtwony'a kana nũsĩkĩte. Kwoou nĩkũlya mũsumbĩ, ũlũsani w'onthe ũla wĩ mbungenĩ ya Senate, ya National Parliament, o na State House, o na ethĩwa umĩte vala ve mũsumbĩ mwene, ũlũsani ũthele Kenya ĩ kana tĩthi mbee? Tafadhali Mũsumbĩ William Ruto, nue mũtongoi mũnene wa kyama kya UDA, ũkwatanĩte na Raila syama ila nene kya ODM. Kwoou etha ve ũlũsani wĩ mbungenĩ, tũtonya asya ene nthĩ twawonie nĩ finance bill ndĩvĩtũkĩthw'a 2024, SHA ndĩvĩtũkĩthw'a, housing levy ndĩvĩtũkĩthw'a. Vau ĩvo ambunge maendie ũneena wasya waku we, maleete kũneena wasya wa mwene nthĩ ũla twamũsakũie ithyĩ. Kwoou vau ĩvo ũtwonany'a kana ĩmo ama kũũ nthĩ, o namo ũlũsani wũkĩte nginya kũũ nthĩ makeionga nginya mwene nthĩ ya silingi 200. Yani o na mathi mathikonĩ makeiotia mwene nthĩ 200. Mũtu, leso, ũlũsani ũsu w'onthe waĩlĩte ũthela. Ũlũsani ti mbunge ve voka, o na kũnenga mwene nthĩ kĩndũ kenda ũkũnĩe kula nĩ ũlũsani. Tũmine w'onthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, mavũa asu ma Dan metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Tũtaendete, nenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla ũkwĩkwatya kwĩthĩwa kĩvo maũndũnĩ ma ũteti. Oyu Rigathi Gachagua wasokethya vaa Kenya kwĩsĩla 23915, wasĩtye Mũtongoi TV, mwatinda ata? Twatinda nesa. Riggy G, twĩmũmisia mũno nũndũ nĩwe ũkaokoa nthĩ ĩĩ, nĩ Mũtinda kuma Mathatanĩ. Ĩsu nĩ kwĩsĩla 23915. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba ĩsu ya SMS. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolova. ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. MCA wa wodi. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakathĩa ngwatanĩo katĩ wa ovisi wake na ũla wa ngavana wa kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, ayasya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩtumĩte kĩsio kyake kya Matuu kĩkwata maendeeo. Aineena ĩvindanĩ ya kũaa basarĩ kĩsionĩ kĩĩ, Ndawa nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo, mevo alimũ, asyai na amanyĩw'a kĩla ũmwe kwĩka ũla ũmwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyasonga na mbee. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakathĩĩa ngwatanĩo nzeo ya ũthũkũmi katĩkatĩ wake na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, aiweta ta yĩetete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Matuu. Nĩna ndaĩa mbingĩ mũno vyũ kwa Ngai, kwa ngavana wa Masakũ na kwenyu. Nũndũ cooperation ĩla ĩvo between myself and my God, between myself and my governor, na between myself and you nĩ nzeo. Na ĩyo twĩlĩ na mũuo. Na nĩmũkũlya tĩkala mũuo wĩva? Na ndimũkũlya. Yu tũũneena vaa twasya kũnengane mbasali. Ndawa nde mbasali ũnengane andũ. E mbesa nũnengane mbesa? Eh? Nye yu nũkĩte ũmũnthĩ vaa ta mũtũmwa wa ngavana Wavinya. Nũke ũmũwakilisye nenge andũ make kyaũ? Mũikasye Ndawa, mwasye Ndawa tũkakũnĩa kula Wavinya ndikamũkũnĩa. Syĩndũ ii nĩ syene, ti sya Ndawa, nĩ sya ngavana Wavinya. Kwoou no ũseo mũimboyea mũkavoyea ngavana Wavinya. Aineena kavindanĩ ka kũnengana mavalũa ma basarĩ, Ndawa nĩwamathuthya alimũ anene masukulunĩ kwĩkĩa vitii nĩ kana kũandĩkĩthya maũsũngĩo maseo. Kwoou aikũlya asyai, alimũ o vamwe na amanyĩw'a, kĩla ũmwe kũtethya wĩa wake na kĩthito nĩ kana kũkĩlya kĩsomo. I'm calling upon our principals in our area, Matuu Ward, Yatta Sub-County, nĩ kenda nao mekase wĩse ĩthĩa sukulu sitũ nĩ ũkomiti ila ingĩ. Syo w'o? Mo asu matongoasya syana syoo nĩsyo syangenisye Ngai na kw'oko. Eh? Ola mũseo mwasya, aĩ ngũlũ syonthe iania kyaũnĩ. Ĩsu ĩkũsũa ingĩ ite ũsũa, ĩndĩ nakenisye Ngai na kw'oko. Eh? All principals, nenda take a declaration here because we have the parents. Sukulu yĩ party itatũ. Party number one nĩ syana, tei nasyo. Party number two, parents, tei namo. Party number three nĩ alimũ, tei namo. Eh? Nĩ very sure Kĩkamba kyasya mũkusya amwĩthe aeka ũkusya wekata. Watw'ĩka. Syana ikamanya role yoo na maikũna role ĩla yoo nesa vyũ. Asyai makamanya role yoo maikũna role ĩla yoo kyaũ. Na alimũ maikũna ĩla yoo ya kyaũ. Maũndũ ndio maseũve. Tũsũvĩe syana ũmũnthĩ itanewe mbasarĩ. Lakini ve o syana sitonya ũmĩtia vau sukulu. Yetia nũndũ mbee mũsyai labda emwambie ũthokoana. Kwoou, vaa mĩsyĩnĩ tĩkale nesa wĩse ĩthĩa mũuo ũla tĩũnenge syana nĩũsyĩtĩkĩlya ũthi sukulu syĩ sawa. Ĩsa twendete ĩmwe. Ĩ andũ meũthokoana ũkesa ĩthĩa ona kana kaiũmanya ĩ, ũtamu ũsu ũngĩ nĩsomea vaa. Kangĩ kakauma mũsyĩ, kakai kũla kwathi inya. Kwoou, tambe ũmanenge mũuo vaa mũsyĩnĩ. Kũkona ũtandĩthya, Ndawa nĩwamenda atandĩthya kwĩtha me metho na kwĩvetangana na angangany'a ala methĩĩtwe mainyamaasya atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ, kũu ayumya wĩtano kwĩ maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya nĩmamasũvĩa na ene nthĩ na angangany'a aya. Ve andũ nalũngile vaa metawa microfinance, na angĩ metawa mashylock. Meũkovethya andũ mbesa 3,000, na maikũĩva within month, one month, na walea mayũka meosa syĩndũ syaku sya 20,000. Na ona mwana ũnenge ngili siana. As a county, Ward administrator is here. Ti microfinance kana mũndũ wĩtawa Shylock tũũnenga license. Vai mũndũ ũnengete license. Kwoou andũ asu meũi makovethya mũndũ, mũndũ ayũka ĩtavĩa. Sheria sya Kenya nĩ very clear. You cannot attach somebody's property without a court order. Emba nĩwakovethya mũndũ, ona emba wĩna agreement ĩseũvĩte ata, you must take that agreement to court. Nĩ kenda koti ĩkamanya kana agreement isu nĩ biased, kana ti kyaũ. Emba ti biased, court will give direction. Lakini ũvoo wa kangalũ, wa andũ makenga ng'atatũ, makoka kwa mũndũ nyũmba, makoka umele TV, makoka kwa syĩndũ syake, ũmũnthĩ nĩ vaa ĩtweka ata? Ĩtweka ata? Nĩtwalea. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Archbishop wa makanisa ma Good News Church of Africa, GNCA, vaa Kenya, Raphael Kituva, nĩwalea na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na ila sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti. Aiweta kana ĩtambya yĩĩ yooswa nĩyĩkwonzya na kũtwekya kĩsomo vaa Kenya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa masindano ma wathi ma makanisa asu ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi, wadinĩ ya Emali Mulala, kauntinĩ ya Makueni, Archbishop Kituva vandũ va kĩu nĩwenda kĩsomo kũtiala mokonĩ ma silikalĩ ya katĩ na kũtw'ĩkĩthw'a kya mana. Ayenda Mũsumbĩ William Ruto kũkũlya ũkũũ kwĩ atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ala matetheeisye kũvanĩĩa kĩsomo kĩĩ kya mana ĩvindanĩ ya silikalĩ ya Mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, Mũtũtia Mwai Kibaki. Ken. Nĩ kavindanĩ kala wavingũa rasmi masindano aa ma makanisa ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi, Emali, kauntinĩ ya Makueni, vala Archbishop Raphael Kituva watũmĩie ĩvuso yu kũleana na wendekethyo wa Raila Odinga wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti. Hii mambo ya education ikienda kwa county, ikienda kwa county, na tumeshuhudia tukaona vile mambo ya matibabu yameharibika sababu ya kupelekwa kwa county. Nchi itakosa masomo kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo TSC wakae ngangari na viongozi wote wa Kenya, nikiwemo, mambo ya education ishughuliwe kutoka kwa central government, ndio wawe accountable and so forth and so on. Na hatuwezi ondoa TSC, ni chama ambacho kinafanya kazi vizuri, na vile nimekuwa nikisema, I'm a teacher by profession, a pastor by divine calling. Kwa hivyo hiyo ninaielewa zaidi kushinda huko kwengine nimetaja. Vandũ vake Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũkũlya ũkũũ kũla kwĩ atongoi ma silikalĩ mbĩtu ũndũ masindie maũndũ ma ũkwati mũnini kũĩkĩĩthya kĩsomo kya mana nĩkyakwatĩkana. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya irudie ule mfumo mzuri ambao ulikuwa unatoa free education. Kibaki alifanya bidii sana na tukapata free education. Kwa hivyo tumeshikwa sana na shida za economy. Na tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto wafikirie kutoa free education. Na hii free education si jambo ngumu sana. Ikiwa huwezi kuelewa na mambo haya, Kibaki ni yeye alienda zake, lakini Kalonzo, who was the deputy ama vice president, yuko. Kwa hivyo aconsult na Kalonzo, wamwambie pesa ilikuwa inatoka wapi, ile ilikuwa inagharamia gharama za elimu. Ĩndĩ Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũvya etheka mũvango wa kũthanthasya amwaitũ na atwai ma bodaboda ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ yake. Aweta ilovi ila siũtũmĩka masesonĩ aa nĩ nini vyũ kũtetheesya ene nthĩ, ĩndĩ nĩ mbingĩ kũĩkĩĩthya maũndũ ta aa ma kĩsomo kya mana nĩmaĩla. Rais hajui, wale watu wanatuma, wanaweka half of the money kwa mfuko, alafu wanapeana kwa bodaboda, a quarter or half. Kwa hivyo inaenda pahala si kwake. Kwa hivyo tumwambie rais wa Jamhuri ya Kenya achunguze, na mimi nilienda kuchunguza. Mimi siendeshi bodaboda, nikakaa kando pale, nikasikia vile bodaboda wanasema ni milioni 4 imekuja, alafu ile wamepatiwa ni milioni 2. Mtu anapatiwa 1000, 1000. Hiyo sio empowerment. Hiyo haiwezi pandisha biashara. Hiyo ni kama kutajirisha watu ambao tayari ni matajiri. Sana sana members of the parliament. Sana sana wale wameingia kwa upande huo wa UDA. Vala enda President William Ruto kũnengwa ĩvinda kũmina myaka yake 5 ya ũtongoi, Archbishop Kituva wenda President William Ruto kũnenga atongoi ma ũlei ndaĩa ĩla yaĩlĩte na kũeka kũtũmĩa ndeto sya kũthothea nduthi kana kĩmena katĩ wa Akenya. Huwezi ita viongozi wale wengine wajinga, watu wasiojua pahala wanaenda, watu ambao hawana agenda. Agenda ya opposition washatuambia, na hata rais ametuambia yake. Opposition wanatuambia agenda ile kubwa ni kutoa William Samoei Ruto kwa Ikulu. Is that not an agenda? Wakimtoa, wale watakuja watarekebisha mambo ya elimu, watarekebisha kila kitu, watarekebisha mambo ya abduction na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hao watu wasiambiwe hawana agenda, wana agenda ya kumtoa William Samoei Ruto na watu wake kwa Ikulu, na tayari tumeanza kuona wakikosana, wakilumbana, hawaendi vizuri. Mũtongoi TV kuma Kaathi, Emali Mulala, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, nĩtwamina ũtũmani ũmwe wasĩtye by-election syonthe Kenya syĩsemba na opposition team nũndũ wa kũsyokethya kwa Gachagua. Nĩnye Samuel Bosco Meja nĩ mũvea. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twonane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.